Guys, good morning. Dito kami sa park. Duyan daw siya. Duduyan. Smile ka naman dyan. Ayan guys, so. Yung park lang, konting park lang. Dito na malapit sa amin sa may Yope. Ayan guys, so. Dito yung Yope. Diyan, tawid. Yope na yan. Oh, shit. Tishoy. Ay, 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 ay. Diyan. Sada guys. Yan, UP na. Tawid. Hello. Dali. Ha? Lakad bro tayo dodo. Ha? Bye bye guys, bye bye.